Official time, 1 minute and 17 seconds. Line judges.